chuirde is Seinnliostaí agus is íomhannom ábhar nua a chorthú a sean rudaí atá am Somália. Inneamh, bé me tosban scríb céchuile Lúbán mar seo a chorthú as gobal éide. Chun Lúbán a chorthú níl sé dhiart ach gona glú te, sisúr, cupán pláisteach, peán, banda grúige, gobal éide agus rialúir. Dús úsad an rialúir agus tuis do gobal éide. Thart 15 orlach ad agus 4.5 orlach leithid. Is féidir le tríle bhaintas tuis éagsúla ach aibbrinn sé seo chumsa. Cur ceistir gan na fásta cabhar a thuirtchud leis a géim seo. Gon chéad chéim eile bé an gona glúte in úsáidead. Cur ceistir gan na fásta cabhar a thuirtchud. Caithfidh tú bheith an-chormach agus tú gúsáid gona glúte. Fill tíomh amháin mar seo agus cur glúte ar an imean. Ciadáma an dá thíomh chéile agus lig cho trimú. Ansin, cur an abric timpeall an chopán agus daingna le banda grúige í. Sucr an abric go dtí go bhfuil an banda díreach a lór na fabrice. Fill tíomh amháin gan abric agus cur glú ar an tíomhaiste. Fill an tíomhheile gan abric ar an glú go córamach agus leanart leis a brochéis seo go dtí go bhfuil an dá thaobh go thomlan ceangailte. Déan cínte nach chuléon áit scuilte agus fága le trimú thar í. Agus sin é, tá Lúbán nua ad go do chud grúige. Go dtí an chéad ó eile, slán go fóil.